Pria ini menciptakan kapak-kapak yang tidak biasa. Namanya Jacob, dan dia tinggal di hutan. Jacob memiliki hobi membuat video luar biasa dengan kapak-kapak unik dari berbagai video game. Misalnya, ada kapak yang terlihat seperti menancap di kepalanya. Apakah menurutmu itu berguna? Lihat juga kapak dengan rantai ini. Dia ternyata sangat ahli menggunakan senjata tersebut. Ada juga kapak dengan pegangan letoy yang memudahkannya memotong kayu. Dan lihatlah bagaimana saat dia menggabungkan semua kapak tersebut di tubuhnya. Apakah kamu ingin Jacob membuatkan kapak untukmu?